unboxing lagi. Ini aku habis dapat THR. Ini dia berat banget. Saya nggak bisa ngangkatnya anjir tuh. Oke, kita buka. Let's go. Kalian tahu depannya mana? Nggak mau like. Nggak boleh kasih tahu THR. Teh, ya Allah, dapat teh. Sini, yang kedua, ya Allah dapat, dapat gula. Ya Allah, pantasan berat, tapi di bawahnya nih berat nih. Nih dapat gula noh, dapat gula. Berarti aja tambah tahu. Sama ini sirup. Tuh sirup tuh. Oke. Nah, tahu kan dia contohnya goreng. Ya betul banget. Minyak. Samar. Minyak samar. Oke. Yang kelima paling berat banget nih. Yap, betul banget itu nih suaranya nih. Nah, pakai karung. Bukan minyak. Diam lu. Kayaknya apa ya? Ya, betul banget. Itu adalah beras. Ini paling berat banget dari tadi tuh sama gula. Segede ini. Sebanding gih. Sudah kan? Aduh, gak kuat. Aduh. Jangan lupa. Ini tuh ada berapa banyak? Ada 5 bahan. 5 bahan. Kata kalian. Nih, ya, aku tebak-tebakan dulu yuk. Nah, ada teh. Tadi dulu ini mau diiniin. Nah, bikin bagus bisa ngelihat. Nah, ada teh, gula merah, dan sirup, dan minyak. Dan ini, kata kalian mana yang paling kecil? Ini, iya ini soalnya paling kecil banget. Kalau gula ya kalau ditujurinnya kecil, kalau gini, nah mana yang paling besar? Hah? Beras? Iya emang betul yang paling sedang. Hah? Sirup sama minyak. Betul banget. Kalian harus komen dulu pas mau ini, komen dan subscribe. Dadah.